evacuar, tsunami, tsunami, evacuar a zona de seguridad. Atención, tsunami, tsunami, evacuar, evacuar, tsunami, tsunami, evacuar a zona de seguridad. Evacuar, evacuar, tsunami, tsunami, evacuar a zona de seguridad. Atención, tsunami, tsunami, evacuar, evacuar, tsunami, tsunami, evacuar a zona de seguridad. Evacuar, evacuar, evacuar a zona de seguridad. Atención, evacuar, evacuar, evacuar a zona de seguridad. Atención, el caudal de varios cursos de agua en Chile ha aumentado considerablemente debido a las lluvias que han sucedido últimamente. Se espera que el agua se pueda desbordar en todos los sectores de este mapa. Se pide por favor abandonar las zonas que estén a menos de 200 metros de algún río con potencial de desborde.
Evacuar a zona segura. Alarma terminal. Evacuar a zona segura.